Let baby quand pilot pibar. C'est Claudio Mike, bande de salopes. Je ne suis ni un Mac qui aime les ronds. Je regarde mon pays, je vois perdre ses repères. Des débats sans fin, pendant que la vie devient plus chère. Le peuple boit dur mais les factures s'accumulent. Pendant que les promesses politiques se consument. On nous parle d'avenir, de réforme et de progrès. Mais dans bien des foyers, les fins de mois sont à procès. Les anciens combattifs payés contre chaque euro. Et les jeunes cherchent encore une place dans le tableau. Je vois la colère monter dans les regards fatigués. Des travailleurs honnêtes qui refusent d'abdiquer. On demande des efforts à ceux qui partent déjà tout. Et certains se demandent encore jusqu'où ira le coup. La confiance effrite, les discours sonnent mécaniques. Les mots sont magnifiques mais les résultats critiques. Le terrain raconte souvent une autre vérité que les chiffres polis qu'on vient nous présenter. Le peuple observe, le peuple n'oublie pas. Chaque promesse brisée laisse des traces ici-bas. On parle au nom de la France mais connaît-on sa douleur? Celle des rues, des ateliers, des travailleurs. Le peuple observe, le peuple n'oublie rien. Les discours d'aujourd'hui seront jugés demain. Car un pays ne vit pas dans les palais dorés. Il vit dans le cœur des gens qui l'ont toujours porté. Dans les quartiers, les campagnes et les zones oubliées, beaucoup ont l'impression d'avoir été sacrifiés. Les commerces ferment, les services disparaissent. Et certains se demandent où sont passées les promesses. La justice paraît parfois suivre de direction. Pour les puissants, une pour la population. Vrai ou faux, c'est l'image que beaucoup ont gravée. Quand la confiance est perdue, elle est difficile à sauver. On nous demande d'espérer, d'attendre encore un peu. Mais certains n'ont plus le luxe de croire au jour heureux. Quand le plat devient un choix, quand nourrir coûte plus cher. Les grandes théories se fracassent contre le réel. N'écrit pas pour la haine ni pour pointer un visage. Écrit pour ceux qui vivent les conséquences du voyage. Car derrière chaque décision votée dans les bureaux, y a des familles qui encaissent les impacts sociaux. Le peuple observe, le peuple n'oublie pas. Chaque promesse brisée laisse des traces ici-bas. On parle au nom de la France mais connaît-on sa douleur? Celle des rues, des ateliers, des travailleurs. Le peuple observe, le peuple n'oublie rien. Les discours d'aujourd'hui seront jugés demain. Car un pays ne vit pas dans les palais dorés. Il vit dans le cœur des gens qui l'ont toujours porté. La France de mes anciens parlait d'honneur et d'effort, de responsabilité, de respect et de ressort. Aujourd'hui chacun crie mais plus personne n'écoute. Et la division avance pendant que le discoute. Les réseaux font du bruit, les scandales se succèdent. Donc les problèmes du quotidien nous possèdent. On cherche des coupables mais rarement des solutions. Et le peuple devient spectateur des confrontations. J'aimerais voir des actes plus grands que les slogans des dirigeants, capables de parler franchement aux jeux, connaître les erreurs au lieu de les maquiller. Car le respect se gagne avant d'être réclamé. La France mérite mieux que les querelles permanentes, mieux que les calculs froids et les stratégies prudentes. Elle mérite du courage, de la cohérence aussi pour redonner confiance à ceux qui doutent aujourd'hui. Je ne suis ni ministre, ni juge, ni conseiller. Juste une voix parmi d'autres qui refusent de se taire. Parce qu'un pays se construit dans la vérité, pas dans les illusions qu'on cherche à raconter. Le peuple n'est pas parfait, il porte aussi ses fautes. Mais il connaît la valeur du travail et de l'effort. Il sait reconnaître ceux qui servent avec honneur comme ceux qui privilégient leur carrière et leur grandeur. Ah, les années passent vite mais l'histoire reste écrite. Elle juge les décisions bien après les visites. Les titres disparaissent, les mandats prennent fin, mais les conséquences restent dans le quotidien. Alors je garde les yeux ouverts sur ceux qui nous entourent. Sans haine, sans violence, mais sans détour. Car aimer son pays c'est aussi questionner et vouloir le voir quand déjà plutôt que s'effondrer. La France appartient à ceux qui se lèvent tôt, à ceux qui tombent parfois mais repèrent de plus haut. Le gouvernement passe, le peuple demeure. Et c'est toujours lui qui écrit les dernières heures. C'est Claudio que t'écoutes.